Scooby-Dooby-Doo, Scooby-Dooby-Doo, Scooby-Dooby-Dooby-Doo. Scooby-Doo, Scooby-Dooby-Dooby-Doo, Scooby-Dooby-Dooby-Doo. Chciałbym powrócić do czasów, kiedy oglądałem bajki. Niepotrzebny był nam browar, wódka, jointy albo fajki. Wystarczył nam telewizor i leciało Scooby-Doo, Scooby-Dooby-Dooby-Doo, Scooby-Dooby-Dooby-Doo. Chciałbym powrócić do czasów, kiedy oglądałem bajki. Niepotrzebny był nam browar, wódka, jointy albo fajki. Wystarczył nam telewizor i leciało Scooby-Doo, Scooby-Dooby-Dooby-Doo, Scooby-Dooby-Dooby-Doo. Jestem ogarnięty, ale noszę milenijną układankę. Byłem zbyt długo w ukryciu, teraz ja zagrywam kartę. Daruj sobie to mówienie, że to wszystko nic nie warte. Motywację mam jaką i walce o srebrzystą mantę. Zatrzymać to wszystko wtedy nic nie obchodziło nas. Tak jak Larry, Bucky, oto mieć możliwość cofnąć czas. Mieć możliwość tak zawalczyć o to, co samuraj Jack. Każdy poranek był piękny, czemu teraz nie jest tak? Chciałbym